Zna majke, mi stalno idemo, kole kad god možemo. Gledaj, ovo moram da sručam. Kažeš, nećemo doći zadnji, a kuraš prvi si... Ama nećemo... Oj, kuću, ne brinu ništa. Jel ti piješ? Da. Su to pa zrak. Brate, mi to svi kuća. Ma znam, ali nekako lako, ba, nekako. Prije Matkovca, pustat ćemo i sve da prođu ispred nas doći tamo.